сәл ғана мына жер опасный екен да. Жаңа машина алған болсам, сізге таныстыру үшін бір трюк жасайын деп отырмын, қайталамаңыздар. Дәл осылай жатсам миллиметр тимейді екен. Егер ровно жатып үлгерсем. Ромба ғой, ё-моё. Айтпақшы, қандай машина алдың? Трюкті қойбыш. Міне осы машина. Не деген керемет машина. Это вертолет. Болмайды ол негізі, мәссаған. Лайк қайда, комментарий қайда, құттықтау қайда. Ей, оңай емес, трюк жасап тұрмын ғой. Жанатып қалып тұрмын астынан ше. Оның өзі қауіпті ғой. Давайте артқа өтіңіздер да, лайк бас, комментарий жазып қолдап қойыңыздар. Сол кезде менде күшті-күшті контенттер бола береді. Мына машина ғой міне. Міне осы машина ғой. Міне осы машина. Қалай әдем ба жігіттер, құттықтап қойыңыздар. Эй, Чак Норрис. А, футболға шықтық. Чё там? Шулатамыз ба қаланы? Давай, шулатамыз. Артта как сіді батя жүр. Бейтігі үлкен нары. Алды, дәл. Обзор, асықпайсын. Танымайын, бірақ бақытты болсын. Эй! Эй! Бақытты болсын. Ой, мәссаған. Мәссаған. 20 мың теңге кетті. Танымайын, бірақ шымын. Давай былай істе, кімде беташарда әнінен қарапайым қазаққа сәлем десе, банкеге салатының бар ғой, кәсіпейден.